аԥсуа мца еиқәҵаны, аԥечка ҳәа ззырҳәо, ԥшаан аԥсуа амҿы ааганы, аԥсуа мца еиқәҵаны, ахьҭа ҳамкыртә азыҳәан ҳакәшаны амца убыс аколлектив еиқәҳархеит. Анцәа исиҭеит убри аҩыза слыхә ҳәа ишырҳәо, ибзианы исаҳауа, схәыҷы аахыс. Саныхәыҷыз ашкол санҭаз, иҵегьгьы ашкол ахь сцаанӡагьы, бзиа избон ашәаҳәара, бзиа избон акәашара. Еиҳарак схәыҷы аахыс гәҭакыс исымаз, есымша схаҿы иҟаз абри сактрисахандаз, атеатр аҿы сыхәмаруа сҟаландаз ҳәа убри акәын сара есымша сызхәыцуаз. Аҩны, нас, схала санынхоз, асаркьа садгыланы исыӡбуан акәашарахьы, ма атеатр схала срежиссиоршәа ус иӡбны сыхәмаруан. Убри са сзыҳәан ԥсҭазааран. Исаԥхьаҟа убри акәын сзыԥшыз, нас аамҭа анааилак, акәашарахь сылан, ма акәашарахь уахь схы сырхап, ма атеатр ахь схы сырхап, ашәаҳәарахьы уигьы даараӡа сыбжьгьы цәгьаӡамызт, слыхә бзиан, аха зегь раԥхьа иргыланы акәашареи атеатри акәын ԥсҭазаарас. Сан, саб, саб ишьҭра еиҳарак ашәаҳәара, шәаҳәаҩцәан зегьы. Аҟыбаҩ бзиа рыман. Саб иаҳәшьа, иаҳәшьцәа, саб заҵә иакәын ешьас ирымаз, даараӡа аҟыбаҩ иман. Убысҟак ашәа иҳәон, иара аҵара змаз иакәын, саб рыцҳа, дыԥхахьеит, кыр шықәса ҵуеит. Апианино ҟалалон убри аҩыза, абрахь Аҟәа ҳауацәа рҿы ҳанаауаз, асасра џьара ҳанцоз, апианино дадтәаланы даныхәмаруаз, ашәа аниҳәоз, уи сара сзыҳәан зынӡа ԥсҭазааран иҟаз. Убысҟак ислыхә бзиан, еиҳарак схаҿы инхаз «Лунная соната» Бетховена. Убри анотала акәымкәагьы сара слыхәла убысҟак ирҳәон, сара усҟан усҟак исзеилкааӡомызт, схаҿы инхеит амелодиа, аха иара нас цқьа зынӡа иахнаркны аҵыхәанӡа ҳәа ус исыздырӡомызт, исаҳауан абри еиԥш излаз аҟазара ауаҩы ихшазгьы абас иҟоу иҟалозар акәхап ҳәа убри ианалацәажәоз са исгәалашәоит. Ашкол санҭаз скәашон, ахор еиҿкааны иҟан Кәтол ақыҭа, скәашон, Акаки Малиа иакәын ҳазыҟазҵоз, нас зегьы дыжәдыруеит, абалетмеистер, акәашаҩ бзиа, иԥсаҭа бзиахааит. Нас солистсгьы сыҟан, иаҳҳәап, абри асимд кәашара асоло сиҭон, агьыс амассаҿгьы скәашон аԥсуа кәашара, амолдаванцәа рыкәашара, иахьеиԥш исгәалашәоит асоло, сара сзыҳәан уи ԥсҭазааран. Ахор ашәаҳәарахьгьы сныҟәон, Кәасҭа Антон-иԥа Ченгелиа ҳазыҟаиҵон, олимпиадақәа рахь ҳцон. Сара еиҳарак издыруан, схәыҷы аахыс абри аҟазарахь, нас иазырҳаны иҵегь иацҵаны ишацҵоз агәра ганы саан. Проблема Иҳамаз сҭаацәеи сареи ҳҿы иҳамаӡамызт, иҟаӡамызт. Ианакәзаалакгьы сҭаацәа, нас ҳара ус ҳааӡоуп, ҳҭаацәа, ҳаб дынҳацәажәоз ҳаԥхашьон. Ҳаԥхашьон, аха иара игәеиҭахьан, сара сыдагьы сашьцәа ҩыџьа еициит, аӡәы Леонид Какачиа ҳәоуп дшыҟоу иара, аха сара сашьа гәакьа иоуп, госансамбль абалетмеистер хадас иҟоу иара иоуп. Иара ициз сашьа Надар, уи аҟазарахь дымцаӡеит, дырмычӡеит, амедицинахь аганахьоуп, алоуп аҵара шиҵаз дшалгаз. Иахьа хәлаанӡа ҳтәаны агама ҳмырҳәар, аинвенциа, Бах, бжьык, ҩбжьык, избанзар, ҳара нас, сара ашкола, музыкальная школа саламгаӡеит азыҳәа, нас, 15 шықәса анысхыҵуаз ауп са амузыкахь, амузыка саналага. Убри азыҳәан иара уаҵәҟьа иҟан акабинетқәа, аинструментқәа ахьгылаз, иахьа шаанӡа ианҭацәуи, ианбаҭацәуи абри ҳәа абас ҳазыԥшын, ҳнеины ҳҽазыҟаҳҵон, ҳазегьы мышкы 3, 4, 5 сааҭк еиҳангьы санадтәалоз ҽаназыҟасҵоз аҟан. Адирижиор ахьоуп схы ахьсырхаз, убыс иҟало, исцаргьы ҟалон атеоретик иаҳасаб ала, избанзар, уахьгьы сыцәгьаӡамкәан схы аасырԥшит, аха иахьцалакгьы абри адирижиор, ахор иадҳәало адирижиор ахь схы сырхеит, убри сагьҭалеит, ибзиангьы салгеит. Саналга ауп акапеллахь санаа, аконкурс даараӡа идун, уажә еиԥш иҟаӡамызт, усҟан иаҳа ирацәаҩны аконкурс ду ыҟан, 15, 20 акы ыҟазар аӡәык-ҩыџьак ракәын иаднакылоз. Дырҵаҩ бзианы асценаҿ изцәырымҵуаз ыҟан. Дыздыруеит убри аҩыза ԥҳәыск, педагог иаҳасаб ала, нас ахоргьы напхгара зылон аучилишьеаҿ, аха акапеллаҿгьы дааихьан лара дирижиорк иаҳасаб ала. Илзымгәаӷьӡеит асценахь ацәырҵра, ашәара даараӡа илыцын. Ус имариаӡам, уигьы Анцәа иулеиҵозар акәхап. Сара исықәҿиеит. Уи иубартә иҟан, сара сырҵаҩы, адирижиор Кузнецов ҳәа дыҟан, даараӡа дыспециалист бзиан, аха убысҟак дшәаҩын асценаҿы, иаҳҳәап, абри аучилишье ахор аҿгьы, нас, идырҵаны аконцертқәа мҩаԥгара убригь даара ицәыуадаҩын. Убысҟан сара аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟасҵеит. Убри нахыс амала убысҟак иацын ашәара, схы наркны сшьапаҟынӡа абри ахьаа бааԥсык сызцәырҵит асценаҿ снеиаанӡа. Асценаҿ саннеи, ахор аԥхьа сгылеит, зегь раԥхьаӡа акәны, схьаақәа ахьцаз сымбаӡакәан зегь сыхгеит, схы-сгәы саԥхьаҟа ахор акәын избоз, сара сашәа снапы ҟьаны иҟасҵоз аус акәын избоз, уаҳа егьарахь сашьҭахьҟа итәаны исзыӡырҩуаз, уи зынӡаскгьы сазхәыцӡомызт. Аԥхьанатә шықәсык, ҩышықәса, хышықәса ашәаҳәаҩыс, нас ашәа сҳәон, абри аибашьра иалагаанӡа, нас еилаҳаит аколлектив, аибашьра, нас уи еилкаауп, уаанӡа ашәа сҳәон, нас дирижиор Судаков ихаан убысҟан игәеиҭеит сара ишсылшоз, насгьы хәышықәса ҵара сҵеит дирижиорк иаҳасаб ала, ассистент, иара ицхырааҩыс убыс аҭакԥхықәра сыдиҵеит. Ассистентсгьы сыҟан, нас ахормеистер иаҳасаб ала ирацәаӡаны иҿысҵааз рацәоуп Вадим Судаков, убысҟак аԥышәара соуит, Адирижиор ашәа уҳәо, адирижиор бзиа уаԥхьа дангыло, оркестр аҿы акәзаргьы, оркестр, амузыкант оркестр аҿы дтәаны даныхәмаруа, убрантәи ауп адирижиор дшыҟало. Убас сгәы иаанагоит, иахьынӡасықәҿиаз, нас уи ауаа ирбахьеит, адирижиорра убри нахыс аԥышәа бзиа соуит, салагеит ахор. Уи аамышьҭахь Нодар Ҷанба анцәа дҳаиҭеит, аконсерваториа далган данааи, дирижиор хадас, напхгаҩыс акапеллаҿы данахагыла нахыс, иара убысҟангьы ассистент ахормеистер иаҳасабала аус зуан. Аԥхьатәи апрофессионал дирижиор иҳауз иара иоуп, 10 шықәса Аԥсны акапелла аус адиулеит. Иџьабаақәа даара ирацәоуп, насгьы иара даԥсуаӡамкәан, убасҟак иҭырҵааны ҳаԥсуа фольклор, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа, убасҟак аханатә, ну, даԥсуаны, даҳхагыланы, дхәыҷы аахыс абри аԥсуа жәлар рашәақәа ҭирҵаахьазшәа, иҳәозшәа дхәыҷы аахыс убыс, нас уи даараӡа дпрофессионал дуун, ҟазара дуӡӡа злаз иакәын, убас ауп ҳхаҿы дшынхаз, насгьы аԥсуа музыка адагьы иара илоуп ҳара абри иаҳҳәозар, аҳәаанырцәтәи акомпозиторцәа раԥҵамҭа ашәақәа иаҳҳәап, Бах, Моцарт, Бетховен, Шуберт имесса, ирацәаны ахәҭақәа змоу, соль мажор ҳәа иҟоуп Шуберт имесса, егьыс Шуберт иаԥҵамҭа ашәақәа, Гуно, ирацәаҩны аклассика ахортә ашәақәа иҳалазырҵәаз иара иоуп. Ҳәарада, иара иџьабаа, иара иҟаиҵаз уи хашҭра ықәӡам. Иамоуп убри аҩыза ахатәы маӡақәа ахор ашәаҳәара. Аӡәы ибжьы иаҳа идууп, егьи ибжьы иаҳа иԥсыҽуп, аӡәы иаҳа иаҳауеит, даҽаӡәы иаҳа хәыҷык, насгьы аибашьра ашьҭахь убасҟак, урысшәала уҳәозар, основной костяк ҳәа ззырҳәоз 10-ҩык, 10-ҩык, 11-ҩык инхаз абра ҳҽааидкыланы, акапелла ҳмырӡып, икаҳмыжьып ҳәан, убасҟаноуп нас сара аҭакԥхықәра ансыдырҵаз аколлектив, нас аиҳабыра, акультура аминистр усҟан Кьасоу Хагба иакәын иҟаз. Аамҭа бааԥс ҳҭагылан, ишԥасҳәари, ҳзыҩназ ҳакапелла ҳаҩныҵҟа еилаҳаны ақәа кылсуан. Убысҟак, нас, иара аподвал уҳәозар урысшәала, убысҟак ихьшәашәаран, абри аԥсуа мца еиқәҵаны, аԥечка ҳәа зырҳәо, ԥшаан аԥсуа амҿы ааганы, аԥсуа мца еиқәҵаны, ахьҭа ҳамкыртә азыҳәан ҳакәшаны амца, убыс аколлектив еиқәҳархеит. Аколлектив акапеллаҿы иахьа ашәак ааҳгозар, мамзаргьы Нодар Ҷанба арепертуар азыҳәан дсыцхраауан, абри ҳара ҳшыҟаз, ҳколлектив заҟа ҳмаҷыз ала, ҳара иҳақәнагоз ашәақәа, нас, ҳәарада, иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауа иалагеит, уажәы Анцәа иҟынтәи аҿар бзианы игылеит, ицәгьаӡам. Иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, ахаан сара сыбжьы ҭыганы сҭаацәа, сашьцәа, саҳәшьцәа сыбжьы дуны ирмаҳаӡацызт. Иара аколлектив аԥхьа санааизгьы убыс иҭынчыз сакәын, аха ус аԥсҭазаара ус уҟанаҵоит, ари аҩыза аҭакԥхықәра сара схаҿы ианаазга, схы ианадыскыла, ҳәарада, хәыҷы-хәыҷла убжьгьы умырдур ҟалаӡом, санхәыҷыкгьы иныргәамԥхогьы ыҟоуп, нас саргьы сахьхәуеит, сыҳәҳәаны ианааныскылогьы ҟалоит уи аҩыза, саҭамзааит ус ахьысҳәо, аха ҟалоит, аситуациақәа еиуеиԥшым, ҳан леибамкаауа, уи арҿиара аганахьала ҳаилибакаауеит иаҳа, егьыс ицәгьоуп анапхгара. Ҳәарада, абри ҳара ашәаҳәара аппарат, ҳара ҳаинструмент, ҳара абри ҳабжьоуп ҳахәда. Иҟалалоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, нас ахьҭа аныҟоу, мамзаргьы анагрузка ирацәаны ианыҟоу, убжьы акы анахь, иаразнакы убжьы еиқәымшәаргьы ҟалоит, амала еиҳараӡак ииашаны авокал, ииашаны ашәа ануҳәо, аԥсыԥлагаҩагара аппарат абранӡа иааиуеит аԥсыԥ, нас ухәда, горловое пение ҳәа уи ус ҳара ҳҿы иҟаӡам, ҳәарада, ухәда, уи зегьы еицуп, аппарат зегьы еидҳәалоуп иара, аха знык инеиԥҟьалак, имаҷуп абри, иҟоуп, Урыстәыла, ҳәарада, аспециалистцәа уагь зынӡа ирацәамзаргьы ҟалап, аспециалист бзиа, ацхырааҩ, афониатор зырҳәо. Убри ҳара ҳҿы проблема даараӡа иӷәӷәаны иҳамоуп. Иҟалоит убри аҩыза, уара ухала уҽыхәшәтәра уаналагалак, ииашаӡамкәангьы иаҳагьы инеицәахо. Убри азыҳәан иахәҭоуп иара аҿымҭра, аԥсшьара. Ажәра, ауаҩ ахацәа рзы ажәра амцхәы ианалаӡом. Авокалист ихы ианакәзаалакгьы дацклаԥшуазароуп, дахылаԥшуазароуп. Убысҟаноуп дшәаҳәаҩны ихы анибо. Сгәы иалоуп, уи згәы иалам аӡәгьы дааӡам, абра Аҟәа, Аԥсны аконцерттә зал ахьҳамам, акустика ахьыбзиоу, афилармониа ҳамоуп Анцәа иҟынтәи, аремонт бзианы иҟаҵоуп, атеатрқәа ҳамоуп, аха акустика, абри ашәаҳәацәа, ахор азы, ашәаҳәаҩцәа рзы акустика бзиа ахьыҟоу азал ҳара иҳамаӡам. Убри азыҳәан иҟоуп апроблемақәа, аконцерт анраҳҭо, уи изаҳӡари, атехника, бжьаҭаҩроума, азал аҿы зны-зынла ҳабжьы цәгьамкәан инеиуеит, аха уи нас шәа аӡәгьы ихараӡам. Ианҭарыҩуа, уаназыӡырҩуа, исҭахӡам азыӡырҩра, избанзар, усҟак иманшәалан абжьы, иауӡом аҭаҩра. Егьирахь иаҳҳәозар, Пицундатәи ауахәамаҿы убри акзаҵәык ҳамоуп, Анцәа иҟынтәи, ауахәама акустика ахьыбзиоу, аорган ахьыҟоу, насгьы ҳконцертқәа еиҳарак уброуп иахьымҩаԥысуа. Афон ауахәамаҿы иаҳҳәон, анкьа абри аибашьра ҟалаанӡа. Даара ибзиан ашәаҳәара, акустика даара, ҳәарада, ауахәамаҿ ибзиоуп. Акустикахь бзиаҵәҟьагьы апещераҿы. Апещера уи анакәзаалакгьы ҳара апещера ҳазҿлымҳан, есымша ҳҭалон, ҳазыӡырҩцәа рацәан, адунеи ахьынӡанаӡааӡауа изымӡырҩуаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Убас ҳрыдыркылон, насгьы апещераҿы ашәа зҳәо Аԥснытәи акапелла, уи адунеи зегьы ирдыруеит ҳәоуп сгәы ишаанаго, ирылаҵәахьеит. Акустика даараӡа ибзиоуп азал Чаиковски аҿы. Уа уҩыза акустика, уи Чаиковски азал, уи Чаиковски ауп, уи зегьы ирдыруеит. Насгьы Санкт-Петербургтәи афилармониа азал даараӡа акустика бзиоуп. Ахор азыҳәан, нас абри академиатә ашәаҳәара, апрофессионалтә хор азыҳәан ҳаԥсуа шәақәа аиқәыршәара еиқәзыршәахьоу имаҷӡам. Иаҳҳәап, адоуҳа музыка Кәасҭа Ченгелиа, Ацқьа Мариа-ԥҳа зша, нас иара иаԥҵамҭақәа иҵегь ашәақәа, Уарада, Чачба Шервашиӡе иажәеинраалала Уарада ашәа, убас иҵегь ирацәаҩны Судаков Анатоли Вадим-иԥа ихаан убысҟан Москва аӡбахә раҳаит, абиблиотека Ленина убраҵәҟьа абас ижәытәӡоу аԥсуа қьырсиан шәаҳәара бжьыкала еиқәыршәо абри аҩыза анраҳа, ицаны ирԥшааит, ирԥшаан, бжьыкала аус адиулеит Тота Аџьапуа, бжьы рацәала. Нас Нодар Ҷанба иаԥҵамҭақәа, еиҳарак аԥсуа шәақәа, ажәлар рашәақәа аиқәыршәара Нодар Ҷанба сара иаҳа исыдыскылоит. Адоуҳа музыка, адоуҳа концерт ҳәа хәыхәҭакы амоуп. Даараӡа, даараӡа иԥшӡоуп амузыка, Гәында Сақаниа лажәақәа рыла. Насгьы, ҳәарада, аԥсуа жәлар рашәақәа ахаан имыӡӡо Ахрашәа, Ахәрашәа, Уазбақь иашәа, Гәдиса ашәа, урҭ ахааназгьы иҟазароуп. Иаҳҭахуп иҵегьы, ҳәарада, аԥсуа шәақәа. Аамҭа цоит, аҿар ҟалар ҳҭахуп, акомпозиторцәа, насгьы ажәытә ашәақәа иҵегьы ирҭбааны иаԥызҵо, иаҳҳәартә еиԥш, алшара, аколлектив ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҭагылазаашьа ҟалар сҭахуп. Иаҳҳәап, Шуберт иаԥҵамҭақәа, Гәно иаԥҵамҭақәа, Франк иаԥҵамҭақәа, Бетховен, нас Бах иаԥҵамҭақәагьы ҳҳәалоит, иаҳҳәахьеит ашәақәа. Зегь раҳаӡа Шуберт, нас аурыс композитор Рахманинов иаԥҵамҭақәа, Бортнянски иаԥҵамҭақәа, даараӡа Чаиковски ирацәоуп. Ари хор, профессионалтә хорны академиа ашәаҳәара, ишабалак, иаҳҳәап, алатин, уажәы ареквием ҳамҳәеи, Моцарт анаҳагӡеит, мамзаргьы Шуберт имессақәа, амессақәа рацәаны имоуп, Шуберт жәба амесса имоуп, уи аҟынтәи ҩба-хԥа амессақәа наҳагӡахьеит алатин бызшәала. Аве Мариа Каччини, нас Манана Шамԥҳа, Аве Мариа ҳәа абас лыхьӡ рҳәоит, иаҳа ианаалоит. Иҟоуп егьырҭ ашәақәа даҽаӡә ибжьы ианаало. Иҟоуп абжьы иаҳа ԥсабарала, насгьы абжьы, апостановка урысшәала уҳәозар, иаҳа зыбжьы аату, мамзаргьы абри абжьы абархатны звук ҳәа рымҳәо, иҟоуп иаҳа, урысшәала исҳәар азин сымазар, светлый голос, более яркий, светлый голос. Аҟазшьа, амузыка аҟазшьа аҩныҵҟа иара иагәылоу, иаҵоу, уԥырхагаӡамкәан ишыҟоу убыс азнеира, убри даараӡа ихадоуп. Убриоуп ҳаргьы хықәкыс иҳамоу.